Kan Laimi sungah hin PhD doctor a ṭhehsuaktu hi tawkfang kan um, kan lung a awi. Kan rinsanmi saya pawl kan lo ngen duhmi cu PhD nan zir nan kainak ah hin cabu ṭha ṭha ukza ukza tiin nan siar i, cuih nan siarmi sungin a ṭha tuk nan timi uk khat ciar hi translate in rak letsak thei uhla mipi pawl in ziang tukin kan lung a awi ding. Cu lawng si lo, nanmah ih sungsuak cabu uk khat cio hi rak ngansak thei bet rih uhla ziang tlukin mipi pawl ṭhathnemnak kan ngah ding. Kan Laimi sungah zirnak lamah PhD doctor ngah theitu kan um vivo tikah hin mipi pawl kan biaknak lam khalah, Pathian thu kan muhdan kan theihnak khalah hin kan nauhak lo. Tampi in rak ṭhangsopi, tampi in pitlingpi. Cumi bawmtu dingah hin nanmah saya pawl lala in caan caan ah hin kan Laimi cu cabu ṭha siar ding kan nei mal ti hi a ti bantu le a ti theitu hi nanmah pawl hi nan si thotho. A ruang cu nannih cu leilung tlun huap ih ca ṭha ṭha nan siar ban. Kannih pawl cun kan siar ban lo tikah hin ziangmi a ṭha ti hi nan relmi lawng kha kan rak thei ṭheu. Siar kan duh zet ve ṭheu nain kan siar ban lo. Cumi te kha kan Chinmi sungah, Laimi sungah PhD doctor ngah bantu pawl nih nan duh bikmi cauk uk khat cio kha in rak ngansak uh. Mipi pawl khal in nan suahmi cabu hi lei dingin nan dung ihsin kan bawh ṭhepṭhep a si. Kan hngakhlap em em. Nan lehmi cabu khal lei dingin kan hngakhlap i, nanmah sungsuak a ṭha bik nan nganmi khal hi lei dingin kan hngakhlap a si. Cucu kan Chinmi kan ṭhanso, kan pitlin i, mailam ah dingte ih ke kan kartlangnak dingah hin a bawmtu a si rimrim ti hi kan Chin, kan Laimi sung ih PhD doctor a ṭheh zotu pawl hnenah nan fimnak, nan theihnak le a ṭha nan timi pawl khi nan pek siangmi parah kan lungawi, in pek siang rih ko uh ti hi kan lo ngen a si. Lungawi.